Caanṭha a kan pe i nunnak a kan hrawmhtu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Cun nihin chun caan ah Bawipa a ṭih i Bawipa thangṭhat dingah le hringtu nu le hna dawtnak ruat ṭhan in cu nu le hna upat peknak ca dingah a rak chuakmi zumtu u le nau nan zapite cungah Pathian sinin a dong lomi thluachuah nan zapite cungah tlung hram seh. Nihin ni caan ah hin kan nu le hna nih kan nubu hruaitu hna nih caan nan ka hoih i caan sunglawi nan ka tincoter caah nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. I kei hi nubu ca zongah zeihmanh ṭhathnemnak a nei kho lo ngaingaimi ka si. Sihmanhsehlaw nan rak ka philh lonak cungah nan ka siaherhnak cungah tampi kai lawm. Caan a rauh lai caah lunglawmhnak cu cu vial sehlaw i nu nih nu le nih nu le ni ah mah le mah van i thangṭhat hna khi a lo rua tiin ka ruah cang chan ah. Cun khattelei kam ah kan church choir an van kan sak piak i kan fale mino hna nih zei kan ti la kan feeling khi phundang cio in a um men lai tiin ka ruah. Kanmah nih kanmah si loin anmah nih kanmah von i cawisannak hla kan theih tikah tampi lunglawmhnak a lung a um. I hei si kho seh law hringtu nu le hna hi hringtu nu le ka ti tikah ka bia ah vai exclusive in na ka ruah piak hram hlah mu. Nau a nei rih lomi zong minung tampi nu le dirhmun ah a dirmi an um. Cu zong cu nu le ah telh khawh nan si. Cun ngakchia te mino te pa nan va si hmanh ah nu le thinlung in te le fa zohnak ah siseh, pawngkam zohkhenhnak ah siseh, a neitu nan um ahcun cu zong cu nu le ni ah hin upat awk pek, upat pek awk tlak ngaingai nan si. I hlorhmi Charmi, von cawisanmi si tikah hin feeling phun hnih in a chuak. Pakhat cu ah tiah mah le mah hok tululu ve ka holh cun i van i hlan ta si ka ti. I ruah a fawi te. Sinain khattelei kam ah cun hitin nu le van hlorh ni a van um tik paoh ah zeitindah a kan dawi colh tiah cun responsibility nih a kan dawi colh. Rian, rian he a ṭhen kho lomi kha kan si. Nu le cu an sunlawihter kan si bantukin khattelei kam ah rian in dawimi nu le kan si. I kan church secretary nih a ka message khat tlawmpal te van remh deuh ka duhmi cu BTH ZTC in ka dih i ka dih khawh in khan Thantlang thlanglei Johnson Memorial Baptist Church ah khin Women Director kan ti nih le nursery nursery sianginn director in kum khat te rian ka rak ṭuan. Cun Pathian dawtnak in M.Div ka kai i M.Div ka dih ah hin ka dih hlan in hin atu LBC Rangoon LBC nih khin kum hnihnak ka si hin paṭham in na lut chungah tiah an rak ka ti. Sinain kan pale cheukhat hna ruahnak kha hna tikah Dr. Simon Hmun Ling te hna ve te hna nih ah teaching ah na um ah ṭha lai. Zeiruang tiah cun hmailei ca zongah nangmah hi kan in ruahchan ngai man a si tiah ruahnak an rak ka pek tikah khan a si ko tiah teaching tu ah kal deuh ning tiah atu atu cu a min an thlen cang i hlan lio ah cun Zomi Theological College Falam in Bible sianginn ah khan M.Div ka dih ning kum li le ti rian ka ṭuan ta i a hlei in ka cawnpiakmi nai New Testament atu Biakam Thar hi le Feminist Theology I phundang kan chim ahcun nu hna nih zeitindah luatnak kan hmuh ve lai timi theology hi a cawnpiaktu ka si sianginn ah. I Hong Kong ah MTH Pathian dawtnak in ka va dih i atu tu cu full time mother a ṭuan liomi ka si. Siama rian na ṭuan lo maw ka ti tawn cu ka siangngakchia ṭhing pawl nih mu an van ka chawnh ahhin ya full time pe ka si hi chun he zan he pei fale ka zoh hna hi tiah hin ka ti tawn. I full time mother nan busy mi hna khin kan busy deuh. Voikhat cu. Japan ah lihninh a rak um ka te ah khan vai mi chanhtu ding minung pawl kha bawmchantu ding pawl kha an rak ra i cu ahcun inn pakhat an hmu an ti. Inn cu an van hla i ruak pakhat an hmuh. Nu pakhat i a ruak. An khuaruah a har tuk. Zeiruang ah cun ruak dang he ai lo lo. Cu ruak cu a khuk he ai bil i a bok ke hi tihin a kut in tihin a tuah. A tak nih khan huhmi a nei. Huhmi a nei i an khuaruahhar tuk i an van hlai tikah a nunnak a thi cang, a dih cang ti si. Cucaah cun midang tu va bawm hna usih tiah bawmh a hau deuh lai tiah an ruahmi hna kha an va kal an ti. I cuahcun an hruaitu pa kha a thinlung a um tuk. Ziah mah nu kha hawi dang thih kel in a thih lo. Zeiruang ah dah Pathian a biak lio ah mah thih asiloah zeidah a tuah? Zei a tuah lio ah dah a thih hnga ti kha vai a donghnak ah khan khua a va ruah ṭhan tikah a thinlung ah meikhun tam tuk a rak chuah tikah biahalnak tam tuk a rak chuah tikah a va kir ṭhan i cucu ruak cu a va hlai ṭhan. A va hlai ṭhan tikah khuaruahhar in an hmuhmi cu zeidah a si tiah cun puan in reng ṭhipṭhep tein fek ṭhipṭhep tein a lu zong a tak zong tuam dihmi fa cu a nu chungah cun an rak hmuh. An va lak ah hin a fa cu dai zirziar tein ai hngilh ko. I cu puan chungah an a tom chihmi cu zeidah a si tiah cun telephone pakhat a um. Cu cun text message a nu nih a rak kuatmi te a um. Zeidah a si tiah cun na nun a si ahcun zeitluk in dah kan dawt ti ka fa va philh hlah tiah a ti. I nu le dawtnak kan ti lengmang mi hi kanmah nu le kan si ve tikah kanmah nih kan chim tikah khin a porhmi kan lo. Sinan kan zapi tein nu le dawtnak a khansa bal lomi hi kan um lai lo dah tiah ka ruah. Zei he hmanh in tahchunh awk a tlak lo a ṭha lomi dawtnak a si. Zeizong vialte hnakin a sang deuhmi dawtnak a si. Kei nai ka thin a tawi ngai. Sinain ka fale cungah hin huam lomi ka nei lo. Zanṭim zongah an ti hal ahcun ka tho. Rawl voi zeizat ka chuan zongah nunu rawl ṭam an ti ahcun an ca i rawl chuan piak hi ka tha dih bak lo. Cucu nu le i dawtnak si. MIT siang kai lio seh, ZTC siang kai lio seh, kei sponsor ka nei bal lo. Chungkhat sahlawh neimi zong kan si ve lo tikah kan nih chung hi. I Pathian dawtnak in Pathian nih ca lei ah thlua ka chuah i top 10 hei ti bantuk i Academic Excellence Scholarship pawl a rami tu hi a tlawm te cu si Judson Scholarship ti bantuk hi mu thong hnih thum ti bantuk te hi ka ngah tawnmi a si. MIT ka kai lio ah hin kum khatnak ka kai ah thla khat ah thong hra ka hman. Kum hnihnak ka kai ah hin thla khat ah thong hlei nga ka hman. Kum thumnak ka kai ah hin thla khat ah thong hlei nga in a hmasat cu ka hman nain a donghnak kha cu ka thesis le vei he si tikah thong 20 hrawng ka kuat. Pathian nih a ka dawt i ka phu ka tawk loin kum thum ka kai chungah Academic Excellence Award ka ngah. Cu ahcun speech zong an ka pekter i graduation service ah speech zong ka rak pek. Ka tlung. Ka nu le kha phone ka chawnh hna, ka nu rak ka dong te u ka ti. Laksawng an ka pekmi thong 40 si. A phoh zong phoh loin surprise ka tuah lai tiah ka nu kha ka ti. Ka nu cu zei he dah a ka don tiah cun Hakha khuapi khi tluk ka kaih ah khin kum thum siang ka kainak ka thil le ka cauk vialte ka phur kho lai lo ti sei rak i phurh. Motor a hlang kho lo ka nu. Motorcycle zong a nei lo. Sabing te nam ding hmanh a nei lo ka nu hi. A neihmi cu zeidah a si? A thazaang. Ka caah a tar cang ko nain a thazaang hman ding kha ready si zungzal. Hi palak motor a mawngmi kan ṭapa nih a rak kan hmuh tikah amah nih a rak kan phur ṭhan i cucu kan kal. Ka nu cu ka nu kai lawm tuk ka ti. Hihi nangmah nih na ngahmi laksawng a si ka ti ka nu ka pek. tikah zeidah ka kut chung a kut ah a um tiah cun hling chunhmi bantukin ka tak a ka chunh dih. Sianginn kan kai khawhnak hnga ding caah an fale ca kan thiam khawhnak ding caah hling a um le um lo hmanh i theih ti lo tiang in a kut hi a cian dih. Cu ka nu kut nih cun bia ka chimter kho ti lo. Kan nufa bia kan i ruah kho lo, kan pahnih kan i kumpi saupi kan ṭap. Hi nu le timi hi an kan nunpi thai lai lo dawtmi u le nau hna. Kan nu le kan dawt khawh hna caan hi an nun chung te hi a si. Na hmurka hi na nu dawtnak ca i sum hrimhrim hlah. Na nu hi thaizing ah a nunnak zei a lawh lai na thei lo. An thih hnu ah ruak ka hngah te lai tin hngak fawn hlah, a thei kho ti lo. Ruak hngahnak sa zong a ei kho ti lo kan nu le nih. Nu le kan dawt khawhnak hna cu an nun lio caan a si. Ziah nangmah vial rawl khim tein na ei. Ziah fale panga paruk ca nu le pa hi an re a theih bal ṭung lo. An re a theih tuk zongah kan re a thei tuk e tiah an hrum an ai bal ṭung lo. Zei ruangah dah fale panga le paruk nih nu le pa pahnih cawm hi kan i harh tuk. Laimi hna, kan nunnak hi tampi in ruat deuh hna usih tiah sawm kan duh chih hna. I nihin ni caan ah cu tluk in a sunglawi tiah kan ti zungzalmi mi vialte zong nih an ti ciomi kan nu le an si nain caan tampi cu kan biaknak nih maw kan nunphung nih maw cu kan nu le cu a leng ah a choih zungzal hna. Phenheimi an si zungzal nu hi. America ram ka rak phak tikah hin thil pakhat nih a ka lauter ngai. Zeiruang te kei hi feminist theology a sei sami ka si tikah American ram in PhD lawng te hmanh pathum a ngahmi Mary Daly te hna feminist theology ahcun the mother of feminist theology tiah kawh vemi minung an umnak le an ṭhannak ram a si. Cucaah cun a tlawm le tam hi influence tampi an tuah khawh lai tiah ka rak ruah. I nu hi annih ram cu zalonnak ram zong a si caah nu hi tampi sining ai dang lai tiah ka rak ruah. Ka rak phan i Spokane khua ah khua an ruah caah thawng chim caan an ka pek i Cu ahcun Laimi refugee pawl khattelei kam in a herhnak appointment le zeidang ah a kan bawmtu Lutheran Missouri Synod an pastor pa pakhat cu ai pum ve i thawngṭha chim i ka dir bak in leng ah ka chuahtak. Kan i ton ṭhan tikah zeitin ka ti tikah nu thawngṭha chim phung a si tiah ka pom lo a ka ti. Nu cu hmaichuah phung a si tiah ka pom lo a ka ti. Ka khuaruahhar tuk. Ya mi hihi Laitlang a ṭhangcho lomi ram nakin pei kan thinlung hi khuaruahhar a si hi tiah cu a ka lauter ngaimi thil. I hi bantuk hin American ram ah hin Nu zah long ngai dingmi a lo nain kan biaknak ah siseh vei thil dang thil dang ah siseh nu zalon lonak a tampi. Atu kan u Reverend Chelsea zong atu a mui ka hmuh rua lo pin amah a ṭuannak Oklahoma church zong ah hin Nu pulpit kai khawh si lo ti a si. An i pumhnak biakinn ah mu biakinn an hmanmi ah i pastor ah cun an i lak ko nain zarhpini zongah thawngṭha chim kho loin phung nih a hren hna. Anmah ten biakinn an neih khawh ve rih lo caah. Cu bantuk phung le phai le biaknak phung nih hrenmi chungin Lainu hna hi teh zeitluk in dah kan i ruat? Nihin chun ah nan sunglawi tuk e tiah nan sunhsakmi kan nu le hna hi teh Pathian thawngṭha hi an caah luatnak a si ve maw? Khrih khamhnak thawngṭha nih hin teh thleidannak um lo taktak in a luatter ve hna maw? A taktak tiah cun vulei minungpi kan luat lo ahcun hohmanh luat lo a si. Pa nan luat len zongah nu kan luat ve lo ahcun luat lo a si. Kan zapi te kan luat zongah ngakchia an luat lo ahcun. Association nih Jubilee an tuah. An Jubilee cu Centennial Jubilee a si. Khrihfa an tlinnak kum zakhat a tlinnak Jubilee an tuah. BM an tuah chih. Cu ahcun biachahnak an nei. Nu pastor a simi a fa kum nga tang a neimi an rian in dinhter si hna seh ti si. An mitthli he nu minung pahlei li hlei nga hrawng cu rian in phuah an si. Zawce fangkhat zong an pe hna lo. Lahkhah pakhat hmanh a um lo i zei khansa khun hmanh um loin an rian cu phuah an rak si. Ka thinlung ka theih tikah ka thinlung a kangh na ka um kho ti lo. Ca ka ṭial. Hi thil hi Nunnak a dohtu biachahnak a si caah nan biachahnak hi a hmaan lo tiah ka shokchah ka ti. Falam Baptist Association ka kuat hna. Bible sianginn kip ah meicu ka kuat dih. Kan CRG sinah caan rak kuat. Amah he ai sai lomi kong ah ai thlak caah a ji rak kan zut piak ti si. Le a zi ka zu zong ah ready ka si. Zeiruang ah a hmaan lomi kan hmuhmi cu kan doh awk a si ti ka ruahmi a si. Cuticun Bawipa rian ṭuan ka duh ko a timi nu hna hmanh hi Falam Baptist Association nih cutin an rak ti bal hna. Ka lung a fak tuk i ca zong tam nawnpi Muko magazine tin hna ka thlah. I a cheukhat nih an rak ka rem lo ngaingai kha kong ah. Ka hei ti duhmi cu hika langhter ka duhmi cu ziah Pathian nih a kan sermi rengreng ah nu cu nau a neitu ding le nau a pawi ding in sermi kan si. Cuti kan si ahcun fa nei lo in maw kan um dih lai? Rianṭuan le kan duh fawn, nau neih ah le a si khawh lo ahcun fa kan nei duh lo tiah nu nih ti viar usih law Laimi kan ci mit te lai lo maw? Ziah kan upa te nih cutiang cun bia an kan chahpiak hnga ti hi keimah le keimah cang tampi ka halnak kai tuah. Leviticus dal 12 dal 15 a hme 19 in 29 tiang kha rel law zeidah nan hmuh lai tiah cun Israel mi hna caah phung a si dal 12 chungah khan Israel minung hna nu nih nau an neih tikah fapa a si ahcun ni sarih chung thiang lo si lai, ni sarih chung a um rih lai i cun laileng pakhat a lak lai i raithawinak a tuah lai i cu nu cun a thiangmi si lai tiah ai ṭial. Cun nu phung an theih tikah an tonghmi vialte hi a thiang lomi si dih lai. Mi zong va tongh phung si lo ti si. A ṭhutnak zong a thurmi a si. A ihnak te hna zong a tampi then thiang lo dih a si. Cu nu phung a theihmi cu pakhat pa nih pakhat nu nih a va tongh sual a si ahcun amah zong cu nikhat chung thiang lo a si lai ti si. Cu tluk in nu tabawa i a chuakmi thi ruangah hin nu hna hi nihsawh an rak si. Kha kha vial kha kan chim ahcun a hmanthlak kan hmuh khawh cang lai tin ka ruah. Zeidah cang tiah cun voikhat cu Bawi Jesuh Khrih kha mipi nih an zulh i Bawi Jesuh Khrih cu mipi nih a tuam in an tuam a ti. Cu lakah cun a thi a chuah ruangah a zawmi, thichuah zawtnak kum 12 chung zong a zawmi nu hi a va kal. A fiangmi cu a thichuah zawtnak a sau tuk cang caah hin anemia cu a nei lai tinak si. Danret baumi zawtnak a nei hrimhrim lai tinak si. Zeitluk khin dah a va der, a va rau dih. Bawi Jesuh cu a va kal i a puanki a va tong. Ka puanki te, a puanki te ka tongh hmanh ah hin maw? A puanki te ka tongh hmanh ah hin ka dam ko lai ti zumhnak he cu nu cu a chuak. Nu hna an nunnak ah rak theih zungzalmi cu Israel miphun hna nih nu pakhat nih amah title tein dirhmun neih khawh si tuk lo. Laimi he kan i lo ngai. Anih nu tiin theih deuh kan si. Kan min hnakin. Cun ani a nupi tiin theih deuh kan si. Va le hna a lar nawn min si sun mu. Cun anih ṭa kha mite a ṭa cu anih kha mite tiin pa in khin nu sining theih duh ah khin pa in khin hrilhfiahnak lak a si. Cu bantukin hi Israel miphun hna zong hi an rak si ve. A ṭa, a pa, a va an kong pakhat hmanh chim si lo. Cucaah hi nu hi a si khomi cu va nei zong a si kho, va nei lo zong a si kho. Va nei zong a si kho, pa a thi cangmi zong a si kho. Ṭa le neimi zong a si kho, ṭa nei ti lomi zong a si kho. Asinain zawtnak a tuar lio i a fah cuahmah lio ah hin dirpitu nei lomi a si ti cu fiang tein theih khawh a si. Socially excluded person. Luhmuh i aya exclude tuahmi mi nih hmanmi nu a si ti hi fiang tein langh kho a langmi a si. Zeiruangah an phung ning bantukin leng chuah phung a si lo thinei lio ah mu. Cun mihnawmtam mithur hnawm an si tiah zumh an si. Kum 12 chung leng chuah lo, kum 12 chung mi he um ṭi lo ahcun a hruh lo hmanh ah a hrut luklak lai. Zeiruang ti minung cu nichiar hi kan cawng zungzal. Kan pawngkam mi hna sin kan cawng, kanmah sin kan pawngkam mi kha an cawng. A cawng zungzal mi kan si. Kum 12 chung mi he ai pehtlai lomi nu. Sinain cu nu nih cun a zawtnak a fahnak nih a intuartermi vialte a ruah tikah an phung le an sining a thei ko nain a kal i Bawi Jesuh a va fuh. Kha Cun Bawi Jesuh Khrih zong nih zeidah hi cacang ah hin a nolh tiah cun hodah a ka tawng tiah voi hnih a nolh. Ziah Bawi Jesuh Khrih cu Pathian zakhat ah zakhat a si kan ti ṭung. A tawngtu hmanh cu a theih lo. Hal khawh a si. A theih lo taktak te si hnga maw? Siloah ziah Bawi Jesuh Khrih cu zakhat ah zakhat minung a si i zakhat ah zakhat Pathian a si. Zeiruangah dah Pathian fimnak ṭhawnnak in ahodah ka pawngah um i hodah a ka tawng ti hi a theih hnga lo. A theih lo taktak a si lai ti hnak cha in chim a duhmi, langhter a duhmi ruangah Bawi Jesuh Khrih nih hodah a ka tawng, a tawngtu nu ahodah a si ti hi a hal lengmang nak hna hi a si. Tiah zumh a um. A si ka ti ahcun vai Pathian ka lo sual lai. Zeiruang te cun interpretation kan tuah fate hi some part lawng khi a si ti si. We can just interpret some part of the Bible, some part of the truth, not the whole. Cucaah cun a zapi tein Bible capi hi kan i hum dih, kan chim khawh dih lo caah kan chimmi tiang hi a cheuchum tiang khi interpret kan va tuah khawhmi si. Zeiruangah Pathian cu a lianngan tuk. Theih dih khawh si lo, cawn dih khawh zong si lo, fian dih khawh zong si lo. Cucu a nuamhnak si Khrihfa kan sinak hi. Cawn ding a um zungzal, theih ding a um zungzal, thiam ding a um zungzal. A dih kho lo kan Pathian kong hi Bawi Jesuh kong zong. Kha kan pial tuk sual lai, van kir ṭhan cang usih. Cu nu nih cun a va fuh i Bawi Jesuh Khrih nih ho nih dah a ka tawng tiah voi hnih tiang a hal hna. I Peter nih hi tluk minung a zual i an in zual ah hin pakhat khat nih an in tawngh ko lai maw cu tiah a ti. A mawh ve lo Peter zong. Sinain Bawi Jesuh nih langhter a duhmi kha kha phen ah khan a si. Cu kong cu a theih tikah a ti Baibal ca nih minu cu a thir thir lengmang le phang lengmang in a ra i Bawi Jesuh hmai ah khuk ai bil a ti. Zei ruangah dah a thir? Zei ruangah dah zei ruangah dah a thinphan? Judah mi pei a si cu an phung ṭha tein a theih dih. A ngakchiat tein cawnpiakmi nu a si an phung ṭha tein a theih. Hi chuah lioah leng a chuah caah misual taktak a si, phung a buar. Mithiang tiah an ruahmi Bawi Jesuh Khrih cu a thi chuah lioah a va tongh caah sual pahnih si hoi. Mipi. sinah a vai fonh mipi lakah um lo dingmi kha sual thum thilak hmanh in lungcheh tlak sualnak a tuah an phungning he tahchunh ahcun. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih nih hodah a ka tawng a ti tikah an ka thah cang lai. Ka thih caan hi a phan cang ko lo maw ti hi a thinlung ah a um hrimhrim lai. Minung a si ve caah mu. Sihmanhsehlaw thil le phang tuk in a va kal i a khuk ai bil tikah Bawi Jesuh Khrih nih ka fanu a rak ti. A thlum khawh ning hi van ruat hmanh u. Nan retheih bik lio le nan thabat tuk lio hihi cu ka luat kho ti lai lo ti nan ruah lio ah ka fapa tiah rak in ko hna seh. Cucu vanram si ko lo maw? Vanram si ko cang lo maw? Bawi Jesuh Khrih nih a thi a chuah zong a theih i a zawt zong a theih. Phung a lonh i ka sinah a rak ka fuh ti zong Bawi Jesuh Khrih nih a theih hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah a rak cohlan? Thilak in lung in cheh dingmi tlak sualnak a tuahmi nu cu a rak cohlan i a zawtnak in a damter. Cucu kan thawngṭha a si. Nihin ni caan ah Ziah Bawi Jesuh Khrih nih a kan damter cangmi, a thiang tiah a kan cohlan cangmi nu hi pa he ṭhen lengmang kan si. Zeiruang dah ṭhen lengmang kan si? Pungte in ICBC ah hin chawnghlang rel nan thiahmi hna hi kan nu le an si. An aw thlum deuh nan ti ca si men lai dah ka ti. Reverend Atakule te hna rian an ṭuannak Jason Church zong khi Jason Baptist Church khi Reverend Atakule hi extreme extreme traditionist bak si ve cu mu. A sung yoh ngaingai cu si lo lai a si lai lo nain extreme ngaimi si ve. Sinain MIT kan kai lio kan i pumh tawn ah hin cuka hmun ahcun deaconess an nei. Khrihfa upa hi nu nu hi Khrihfa upa hi hman ve hna. Cucun atu zeilali su lei a ummi Emmanuel Baptist Church te hna khi deaconess an nei. I ka mitthlam i ka hei suai tawnmi cu kan von i pumh ahhin a kan dongtu pawl hi kan nu le lawng te si loin kan pa le lawng te zong si loin kan nu le he kan pa le he van kan dong hna selaw mi ta suk timi thinlung khi zeitluk in dah a um khun hnga ti khi ka ruat. Hi cucu caan karlak te ah ka hei tenh tawnmi a zei ruangah ti cu ka thei lo nain Laimi nih hin deaconess kan hmang tuk lo. LBC tu cu an hman. I cucu ruah awk ah ṭha nan ti ahcun ruah te dingin kan upa le pawl innsang an pek hna. I man kan tlak lo tuk ruangmam ahcun zei ti awk ṭha ṭha. Sinain kan nu le minung tampi mifim mithiam kan nei hna. Hman a tlakmi tampi kan nei ko hna tiin ka hmuh. Voikhat cu Korea ah hin Korea nu pawl hi zeitluk in dah an rak tuar ve ti ahcun an rak nihsawh pah tuk hna tikah hin a dongh ahcun women church tiang in an dirh. Nu lawng i pumh a ngah ti si cuka cun Hu Chi Sin an timi nu nih ca ṭialmi pakhat ah zeidah a um ti cun Nu pakhat Baibal sianginn a kai. Pa zong kha Baibal sianginn a kai ve. Khrihfabu nih pastor lak ding kong an ceih. An ceih tikah an thiamnak ai tluk, an level ai tluk. Sinain vote a teitu cu hodah si tiah cun pa si ti si. I cu ahcun meeting a rak hruaitu an chairperson pa a mang ah Bawi Jesuh Khrih ai lang tiah a ṭial. Mipa aho chungin dah ka chuah tiah cupa cu a hal a ti. Nu a simi Mary chungin na chuak Bawipa tiah cupa nih a ti ti si. Aho nih dah a hnuk thlum a ka dinh i aho nih dah zan it loin a ka cong a ti in ti. Nu Mary nih an cong tiah a ti ti si. Aho nih dah Pathian lam in ka pial nakhnga lo a ka cawnpiak le aho nih dah Pathian lam dingah a ka hmuhsak a ti an ti. Nu Mary a si Bawipa tiah a leh ṭhan an ti. Kha cuti si cun aho nih dah Pathian rian ka ṭuan lio ah khan dawtnak he a sunglawi bikmi zihmui hna an rak ka toi tiah a hal ṭhan an ti. Nu pawl an si Bawipa tiah ti an ti. Ka thih lio ah khan ka zultu pawl nih an rak ka kaltak dih lio ah khan aho nih dah ṭih lengmang le thir lengmang le phang lengmang buin ka vailam tang tiang an mitthli he an rak ka hnga tiah an ti. Nu pawl an si Bawipa tiah ti ka si. Ho nih dah ka thawh ṭhan lai zing ah an neihchiah dihlak hmang in zihmui an rak cawk i ka thlan ah zihmui thuh dingah an rak ra zingka te ti ṭhan an ti. Nu hna an si Bawipa tiah a leh an ti. Ho nih dah ka thawh ṭhannak thawngṭha cu mipi sinah ka zultu hna sinah a chim hmasa bik tiah a hal. Nu hna an si Bawipa tiah an ti. Na ka phitmi kan halmi vialte a phi hi nu an si ti lawng te a si. Zeiruangah dah cu tluk in a ka daw i ka nun lio ah dawtnak in a ka tuamtu nu hna cu ka pum a simi ka Khrihfabu chungah an i tlum lo tiah cu pa cu Bawipa Jesuh Khrih nih bia a rak hal an ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni caan ah ka khawng sinah a message of liberation for women tiah plural ka hmanmi hi hi nu hi nu hna kan zapi te ca kan hero si kan mi ralṭha si a hmaan lomi nunphung kha a nunnak in a doh ngamtu nu a si. Cu lawng si loin Bawi Jesuh Khrih nih hi nu pakhat lawng hi hi caan lio ah a rak luatter a si lo. Tabawa aya in thi a nei i tabawa aya in nau a nei i thi a chuakmi fihnung mithiang lo tiah ruahmi nu hna nang le kei vialte kan caah luatnak thawngṭha Bawi Jesuh Khrih nih a kan pekmi a si. Luatnak thawngṭha chungah luat tein Bawipa a thangṭhat i hmai ah a kal khomi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak hram seh. Amen.